Ағбанзар хакас тілі кӱнін республика синінде таныхтирға город-аймахтарның делегациялары чыылысханнар. Аалҷыларны драма театрында удурлааннар. Мында оларға аймах-пасха кӧзідіглер тимнел парған. Ус холлығлар чайаан ниме-ноолар турғызылған, ӱгредіг паза хоос кинделер, наука істезіг паза методика тоғыстары. Пайрамға килген чонның оларны садызып алар оңдайлары полған. Кӧзідіг ідӧк Хакас Республика пазының Валентин Коноваловтың хайиин тартхан. Пылтыр аның чахиинаң хакас тілін тилідер программа алылған. Анда идер тоғыс килер 10 чылға кӧріл парған. Чыылысхан чонзар айланып, республика пазы таныхтаан. Пу кӱнде хакас тілін олғаннар 137 школада паза 90 олған садында ӱгренчелер. Тіл пілчеткені хоостыра пастағы классха парчатхан палалар марығласчалар. Пӱӱл ол пис класс ӱгренҷілеріне иртірілген. Амды пасха нациялығ, че хакас тілінең чоохтанчатханнар аразында полар. Прай пу тоғыс тілні хайраллап, мынаң мындар тилідеріне хабасча. Ағаа салымны хозым иткен кізілерге хазна сыйыхтары читірілген. Читіген театрның артизі Клавдия Топоева «Істеніс сабланызы» медаль пирілген. Аарластығ пічікнең таныхтатханнар санында хакас гимназиязының ӱгретчізі Инна Боргоякова, Пыдырахтағы школаның ӱгретчізі Лилия Султрекова, Хакас хазна университедінің хакас кафедразының устағҷызы Инга Кызласова паза олардаң даа пасхалары. Ӱгредіг кинделерін сығарарында кафедра уғаа кӧп тоғыс итче. Пістің кафедра 2 чылға 10 ӱгредіг пособиезі сығарыбысхан, паза школаларға учебник сығарарында араласча. Паза, ниме, 2 чылға піс ХГУ-ға 3 миллион 700 азыра салковай наука хоостыра тоғынып алғабыс. Ол аймах пасха гранттар, ӧӧнінде ол Москва пирчеткен улуғ гранттар. Піс ол тоғысты итчебіс, паза ікі монография сых парған. Республиканың наука істезіг институды ӧнетін тіл сурығларынаң айғасча. Учёныйлар чонның пазылбин пӱткен чайаачызын, хоос литературазын, тілнің пайын ӱгренчелер. Хазна сыйына аарластығ пічікке ідӧк тіл пӧлиинің устағҷызы Ирина Чебочакова турысхан. Аның устаанынаң 2020 чылда хакас тілінің чарыдығлығ сӧстігі чарых кӧрген. Пӱӱн піс ікінҷі томын тоос парибыс тирге чарир. Пу чылда піс аны прай читіре идіп, редакторларға пирібізерге кирексібіс. Итсе, чарым сӧстігі пӱӱн тӱзеділче, редакторда ол. Редактор анаң тоғынча. Новосибирскта Шагдурова Ольга Юрьевна, филология институдының наука тоғынҷызы, пастағы редактор полып, анаң тоғын парча. Улуғлар чӧбінің «Чахсы киректер ӱчӱн» ордені Виктор Киштеевке пирілген. Ол хакас чонының кибірліг киртінізін пик тут парчатхан кізі. Сыйыхты Улуғлар чӧбінің президиум араласчызы Любовь Айошина читірген. Тіл паза кибірлер хасхаҷанаң хаданаң хада парчалар. Халых пірігістері ідӧк тіл тилізіне салымны хозым итчелер. Чыл пазы, Тун пайрам, Ӱртӱн тойы паза пасха даа ӱлӱкӱннер олғаннарны кічігдең ала тӧреен тілні аарлирға, улуғлирға кӧніктірчелер. Пайрамның чыылығ араласчыларына республиканың чайаачы ӧмелері кӱзінең чапсых ойын турғызылған. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.